Majka je kao život. Na dno sam potonuo kao kamen, kad sam te na kućnom pragu ostavio uplakano i potpuno sam. Mila moja, draga mati. Bila si tužna, ali ponosno nasmejana. Uz bolne uzdahe brisala si suze. I dugim pogledom opraštala si se sa mnom. Ponavljala si nezaboravljene reči. I ime moje tad si zvala. Rekla si mi samo, dođi, navrati ponekad sine moj. I neka te na tvom putu samo sreća prati. Sad mi je u srcu i duši tako teško i sumorno da se pitam ponekad zašto. Zašto crni sine učini svojoj majci tako? I ja sam sada star. Nje više nema. Duša me u inat ne napušta, kao ni nebo vetar. Molio sam se Bogu svaki dan da me ne odvede na onaj svijet dok od nje ne dobijem blagoslov i oproštaj. Otišao sam od kuće da osjetim uspjeh, da upoznam svetske divote. A za to vrijeme ti si bila sama. Prokleti život. Je li to ta tvoja istinska pravda? Ostavljena kroz život gazila si sama. Grabila si u nova proleća kao pčelinja matica svojim košnicama. Sada, kada padne noć zvezdana i jakim svjetlom obasjana, javljaš mi se, mila majko, često u san. Tada putujem predelima znanim po detinjstvu, mladosti i uspomenama. I ne žalim to vrijeme, jer sam imao brižnu majku koju sam nevino voleo. I sretan sam, iako te više nema, jer sam doživeo da te vidim posljednji put i da dobijem tvoj blagoslov i oproštaj. Sada, kada se vratim kući u prazan stan, drago mi je, mila majko, što ne moraš više za mnom suzaviti i ime moje u tuzi i bolnoj samoći spominjati.